Relasiona ho pájina Aliansa Mudansa ba Progresu akuza deputada Fretilin insemina kareta privadu, maibé deputada Anabela hateten bele lori ba tribunál, maibé sei la uza imunidade, tanba hetan autorizasaun husi Parlamentu. Tuir deputadu Fretilin, Maria Anabela Savio ba jornalista sira Tersa ne'e iha Parlamentu katak, kona-ba kareta oinsá ba matríkula privadu ne'ebé insemina iha momentu ne'ebá, nia hatama pedidu ba iha Komisaun 2 seidauk asina pedidu. Semana ida, ha'u hatama ona pedidu ba iha Komisaun E. Komisaun E ba infraestrutura nian, kareta plat ne'ebé privadu, depois, ha'u loron, depois loron rua hanesan ne'e, ha'u seidauk asina pedidu, entaun ha'u bá husu tékniku sira, ya. Tanba saida mak ha'u seidauk asina? Ne'ebé tékniku dehan, ya, pedidu ida husi Komisaun E nian hatama ona ba iha Sekretáriu Jerál, ita-nia ne'e tarde ona, entaun, labele halo ona, maibé deputadu bele uza kareta privadu. Entaun iha dia 9, ha'u-nia motorista mak bá insemina la'ós ha'u mak bá. Konforme informasaun ne'ebé sai husi pájina AMP dehan ha'u-nia la'en mak lori kareta tulak ha'u, i depois bá to'o iha ne'ebá kaer ha'u, ida-ne'e bosok, falsu. Tanba ha'u-nia motorista mak lori. I bazeia kareta ne'e bá insemina ne'e bazeia ida autorizasaun husi Parlamentu Nasionál. Nia haktuir hala'o servisu uza nia kareta privadu tanba kareta Parlamentu nian ho sapa matríkula 8837, kondisaun la di'ak, tanba ne'e nia antisipa rezerva kareta privadu hodi bele uza. Ho akuzasaun falsu ne'e, nia sei la tuir baze legál, tanba akuzasaun ne'e temi to'o nia família hanesan nia la'en-kaben mak lori kareta ba insemina, iha momentu ne'ebá nia la'en-kaben la iha Dili, iha hela munisípiu Lospalos. Nune'e mós deputada Fretilin, Helena Martins, iha sesaun plenária hateten, kazu deputada Anabela prontu atu ba Ministériu Públiku atu koopera ho justisa. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News.